Shalom, salam sehat, salam sejahtera, salam kebaikan tuhita salukna damang dainang, di dia pehita maringanan, taparade madirita, lamanangin hatani di bata, jumulu mahita martangia. Dame na sumurung siya nasaroha, ima mangaramoti, jala mangunggomi rohamuna saluhuna. Talumobi manangin hatani di bata, dia pala partikyanon. Tod di perbadia mengajari hita lah mangatusi hatani di bata. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatani di bata nalasya ngulunota iman na dienet sen buku dua raja-raja. Bidu sa pelualu mamuka mesa na esada masuk satu ayat walu om hatani Tuhan. Patulu tauton dungga beraja sen Israel si Hosea anak ni Siela. Bangkit raja sen Juda ma si Hizkia anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dinabakit raja. Jala 20 siya tahun leling na ibana mga raja di Jerusalem. Ia guar ni inana ima si Abia, boru ni si Sakaria. Jala dulat ibana do lomo ni roha ni Jehoba, sadok songo na binahin ni sida opunay. Dilua ibana do uhut akka tabak, jala dibulay akka ganaganaan. Jala dipasikon akka sobat asera. Jala dirosahi ulo to baga na binahin ni si Musa. Ay rasa tiki ujui. Saya manutung dahu pahala Israel tu si jala di goar i doi neustan. Marhaposan tu Jehuba di bata di Israel lo ibana. Jala siya nasa raja ni Juda akada pudi siya ibana. Dang adong tu dosan ibana maroha. Nang siyan akka raja na jumulo siya ibana. Saya marsiho do rohana tu Jehuba. Dang dipasuro rohana siyan akka siyan ibana jala diradoti tonana. Akka neto nahon ni Jehoba tu si Musa. Di bahani sa didongan ni Jehoba do ibana manang tu dia pe ibana mangalakka. Saya nama jadi doi. Las mamulik ibana hu siyan raja di Asyur. Dang be manguduk tu si. Di papatu ibana hu halak Palestin sa rodi gaja. Do partalpahan na sida. Olak ni tukup parhalan sa rodi huta nagoting ido sahana. Huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong do padohan nala batak na madokon. Dan do tu bisa bonana. Na marlapatan secara sederhana. Mula songo dia pangalaw di na tua-tuana. Somal na songo nido ng pangalaho. Denakon na. Alay dan gak bisa ada kepastian padohani. Adong do memang natoho. Alay adong musedo na adol. Di bagasan turpu jamita. Nasa tuhita dia pala partikyan. Songo dia sahalak raja na marguar si Hizkia. Raja ni Juda. Ibana dung marumur 25 tahun digatihun ibana manggonggomi bangsa Juda. Ima amana si Ahas. Amana si Ahas ditiki ibana manggonggomi bangsa Juda. Parngolon na adul do siya ado panidibata. Marsoba do mana tu gana-ganaan. Jala say dihabiari ibana do akka bangsa na asik. Dada Jehoba dihabiari mana. Alay anggo si Hizkia. Tung marasing si tutudo. Siad amana si Ahas. Ibana mangulaw na si Tom. Songo na diulahon. O puna didokon si Raja David. Songo dia may. Ima marhite-hite. Natotong marseret ni roha ibana. Martorok ni roha ibana. Jala mangoloy debata di bagasan seret ni roha. Di bahan ibana do. Debata nagabi haposan di bagasan parenglona. Di patubay pana do akahati gorak. Songon na dihalomon di debata. Jala anggota payutiut hata ni debata dia pala partikyanon. Songon dia na perjulo sahali. Haimbaruon na pinatupa di ibana. Ima marhite-hite na dilohay iban ak kagana-ganaan.
pasti gudang no tantangan, pasti gudang do akan nomor sogoni roha tibana. Jala akka tua-tua na adong di juda pe. Na totong marpangusadet ugana-ganaan. Pasti do maralo tibana. Alai dang dihabiari ibanay. Dang gabi magwa roha dia kasituan na torop ibana. Alay na dibuat ibana do roha ni Jehovah. Songod dia roha ni Jehovah. Ima mangoloy akapatik dotona ni dibata. Di bagasan trupu jami taon. Di bagasan ayat papaton takas di doko di loha ibana hut akatabak. Jala dibulay akka gana-ganaan. Jala dipasikon akka sobawan di asera. Ketika dia sudah menjadi raja, maka hal yang paling utama dan terutama, dia melakukan sebuah pembaharuan, bukan pembaharuan secara kerajaan, bukan pembaharuan secara pemerintahan, tetapi pembaharuan yang dilakukan oleh Hizkia, yaitu bagaimana orang yang dulunya tidak mau menyembah kepada Tuhan, akhirnya menyembah kepada Tuhan. Di mana yang dulunya orang-orang sebangsanya menyembah kepada berhala, tetapi lewat pembaharuan yang dilakukan dihancurkan segala berhala. Bahkan patung ulok na pinajongjong ni si Musa ulok tobaga na ditiki kejadian di buku di 2 Musa, ditiki adong bangsa Israel maralo sa nadopan ni debata di paluas debata sada ulot mamaku nasida. Perhitian ni debata di debata matu si Musa. Ikon pajongjong na ulot tobaga. Jalan nasa isi mamereng ulot tobagay. Dibereng madisigo baran ni debata na totong madongani nasida. Alay mardala mapartikian. Gabi di salah artihon bangso ni debatado ulut terbagay. Gabi tusido di lenasida ka pilihan si tutungot. Alhay di masa ni si Hizkia, raja na mangoloy di bata, di bolokon iba na masal huknay. Pasti hal na bersejarah doi di bangsoy. Hal na paling diagungkod doi. Alay ala nang sala di artiyo sa luhut na di bolokko. Damang dinang bakka di hajongjok ko do diturput ta dia pala partikienon. Songod dia ibana mangoloy debata jela marhaposan tu debata. Jela totong ibana marsiho tu debata. Bahkan tu dia pe ibana mangalakka. Saya terpasu-pasu jela taruli do. Jaladang adong raja adorang ibana jaladong sa ibana nasongon ibana panguloy na to di mata. Huria nenolonga di bagasan Kristus Jesus. Buhado hita tutu di bagasan parngoluan si ganu parion. Ahado na nang ima si hangulunota. Ahado na nang bonota sinhatan ni di bata dia pala partikyano. Na parjulos sa hali nekon porlu si hangulunota. Ima dung tatangion hatan ni dibata di bagasan parngoluon. Ikon adong do haim baruon. Ikon adong do hauduot to dibata. Jalay ko budo hita mangoloy dibata. Molo nunga taoloy dibata. Unang satonga-satonga. So nari taoloy marsugo lang taoloy. So nari hita martangi yang to dibata marsugo tita manukut to dato. So nari hita ibarat na mga lon pilihan to dibata. Sa tokinay mamili akapung tas julo-julo tubo. Bahkan molo aha na adong dijabutan na orang dengan nampay bersejarah ang godang patugon hapor shout tado itu debata bolok ko kamu na. Raja Hizkia dung ditanda ibana debata dipatupay bana do mangulu hobar tulomoni rohani debata. Banyak orang sekarang ini Bapak Ibu demikian. Ketika dia mau menjadi pemimpin, dia katakan aku akan melakukan ini dan itu.
Tapi faktanya dia tidak melakukannya. Karena apa? Karena tujuan dia memimpin bukanlah menjadi perpanjangan tangan Tuhan, tetapi mau mencari keuntungan di dalam kehidupannya. Namun ketika firman Tuhan nyata di dalam kehidupan kita, ketika Tuhan memimpin kita, maka apapun yang akan kita lakukan semuanya harus sesuai dengan firman Tuhan. Maka firman ini mau mengajak kita hatan di bawah tahun naik pasingot tok kita asa adong mahaim baru di bagasan parangunota si ganu pare. Asa totong mahita marhaposan hulang tu debata sapi. Ikon adong mahaim baruon jalekot tari damay marhiti-hiti akaparangan. Imana parjolo. Napaduahon damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Hatan ni di bataw na ng sitiupot na ima barita na uli na paimbaruhon. Sungod dia jon manamangulu dedo pani di bata ikot tarpasu-pasu di bagasan parangolon. Raja Hizkia. Dung diolo ibana di bata. Tarpasu-pasu do ibana. Di bagasan ay papitur doko di ini sa didungani Jehovah do ibana. Manang tu dia pe ibana mangalaka. Gak bisa ada suku-suku tamang padita mungkin tadokon. Ngoholoy di bata. Alay gudang do pihak kaparmara anak kasih tahu no di bagasan parangolon. Amang inang molo ima adong do pe suku-suku si songoni di bagasan parangolota. Berat tidang toho do pe tamangoloy di bata. Nasa julman nang mangoloy di bata di bagasan parangolon nata paso-paso. Paso-paso ni di bata dada holang kahasunang asabi. Parsahitan parmaraan parokilon di palos di bata bisa sitong na nanang patudo di bata tong do hita di paso-paso. Marite-hiti aha. Marite-hiti na dilew di bata do gogo tu hita manaon saluk nai. Karena apa? Karena tidak ada satu orang di dunia ini dia sanggup menerima penderitaan tanpa stres, tanpa gila. Alai bahasa buhita roak kasih tahu na dodok dang gila dan stres ita. Saluh na dangalan ni gugutta. Pangurupiyon ni debata do na satu ita. Siski pesongonido. Unang tapi keramanginang alana diso di madipatudos isarana marporang ibana malala Palestin mo nang imanang sa petugaje berarti danong tantangan do manginang di bagasan parporangan ni tantangan do taruhan nyawa ditaruhkan di sana. Ada harga yang dia bayar di sana, ada nyawa yang dikorbankan. Alay aha totong do mana mangoloy di bata gabi marhasonang may iba. Nah kita pe ketika Injil Tuhan sudah membaharui kehidupan kita, maka jangan lagi tanyakan di dalam kehidupanmu, Tuhan berat kali masalah ini datang ke dalam kehidupanku. Tetapi katakan, Tuhan lebih besar daripada perkara yang kuhadapi. Tuhan lebih dahsyat membantuku dalam menghadapi persoalan ini. Maka itu yang harus kita kumandangkan di dalam kehidupan kita. Ketika Injil membaharui kita, maka yang paling utama dan terutama, pola keberimanan kita, pola pikir kita harus berubah. Berubah yaitu lebih terarah kepada Tuhan di dalam kehidupan. Hizkia di bagasan turpuk jami tahun, di patudun ibana doi. Adul do ibana sian among na si Ahas. Among na si Ahas, dang mangoloy di bata. Alay anggo ibana di olo ibana do di bata. Nang pemungkin gabi dia sugo nak kadungan na ibana. Alay narumiko di ibana dan dia sugo di bata. Alay ang uhita manginang jujur duhita tidak persoalan Tuhan membenciku. Yang penting sesamaku tidak membenciku, itu yang selalu kita katakan. Maka sering sekali kita terikut dengan arus dunia ini. Alay marhiti-hiti hatan di baton di paingot kita. Unang besongoni hita. Ikon tabay ma si Hizkiyaon gabi tiruan di bagasan parnota. Ikon tabay mon gabi pahoton haporsyota. Ikon taulahom masongon na pinatupan ni ibana. Ketika engkau katakan engkau mengikuti Tuhan, maka jangan setengah-setengah. Ikon tarida may di bagasan pabahenan, di bagasan pangalaho, di bagasan ulaon. Talumubi di tonga-tonga rumah tangga.
damang dahinang mari tanya dalam ke dalam hatimu. Nunga di baru hata ni di bataho di bagasa ngolum si ganopari manang daung dope manang totong dope hita totong sananang ima hata ni di bata tapa baru. Banyak orang menjadikan firman itu menjadi keuntungan bagi dirinya sendiri. Ale hata ni di bataon iskia daung diolo ibana di bata jala di palos ibana do dirina diubah Tuhan. Kita harus demikian Bapak Ibu jemaat Tuhan. Jangan pernah ubah Tuhan, karena Tuhan tidak akan pernah mau berubah. Yang penting adalah kita harus diubah oleh Tuhan. Mungkin pola pikirmu, mungkin imanmu, maka biarkan Tuhan memerintah dalam hatimu dan mengubah kehidupanmu. Alini na perpudi sahali damang dainang hataridaan nang di baru dibatahi di bagasan asini rohana dan olo behita berkompromi doaka hajahaton. Amin. Martanya kita. Muliate mau sobarwa nami tuho ale Tuhan didenggan di basam na totong dilehomu tu bagasan panon nami. Nunga taruli hammer hiti hatam ale Tuhan. Ajari mahami asa totong hatam paimbaron ngolu do haporsan nami. Tarlumubi paimbaron